Longnit siluni aroya kungalong amat Harlong kephur flock land bulldozer home capso se inglong arlok ke parupen Harlong kephur pati hurnu dapita forest asaikam atum ke theklong le chikrongde Bangso Harlong kephur ke KAAC kacharia tum pendang lok forest asaikia tum ke thekdun long le de jalama matsi abi athe bangso Harlong kephur adung hetsi kajirong hangpi forest guest house lapen arnibang langroi ki juidam silunia langroi do Lapo an Harlong kephur pahangjo pen inglong arlok ke paru hangjo hanghaya porahut anabangke forest asaikam atum amik prangdun milu ko ansi forest asaikam along kedo forest asaikia tum amik jang hela ko ansi anukang thong chikrong hela Bangso saikam ke palang dunjia phan ke KAAC hin pen forest east division along DFO Bikram Rong pido lapen manja central range along Rajan Rong pisita mido bonta DFO pen ranger banghinita ameke jangdun clip penan parke ajata ke thekdun long amatsi avi bonta bangso ameke jang lapen anukang thonga bangke kachikrong chot ameke jang kachikrong chot aphanke kang thorbor ita kapheri posonsi bangso longnit along ki phura ret aharlong ki khangdun jia phan abangke jong hele radatum hangjo hanghai setami thangnat asai kedeng ponamatsi abi langdamlo polote bangso harlong ki phur beknang jia tumate permit ke dollar ke bang plicho bontam nona bangke komani numoligor pen ke bangatum pendanglok thangnat a permit ka beatumta ki phurdun areda bangke forest east division DFO Bikram Rongpi thekdun long le det mamate ke thekdun long le si kachikrong chotla Lapenan parta manja central ranger Rajan Rongpi lapen longnit forest asai hembit officer setamido bonta BO aphan amithang asaimo kachiklem jia phan anta ranger Rajan Rongpi pen khangdun chekma mate DFO hin pentong Harlong kephur atuma phan pa khangdun long le detla ihum kali humni kali inglong arlok along Harlong kephur aphan flock land bulldozer pajui jampen arnibang hangjo hanghai ke paphur bonta forest asai kamatum ke khangdun jia phan saikideng amatsi ave Sorkar aron pen langdam lote permit dosita jongsi apor kile tang pinak polote renewal tang tetika bangke forlong le det nangji bonta non longnit along Harlong kephur permit ke do bang pliatum anta kedam tang therepo non pai pai cheklo ki juthupo anta permit renewal aphan thangnat ke tang avela sitami Harlong abangke arnibang kephur pahangjo an pinlo Permit dosita renewal ave mate apor kile tang polote sorkar aron ateng pena bangke non kephur bom atuma bangke aronre mate kang hupensi Harlong phur bom lo jongsi kang hupensi kephur bom polote lapo an hangjo hanghaya phita koson pensi adung het kedo forest asai khiatum ke thekdun long ledet mate manja central ranger Rajan Rong pitong ke palang dun long ledet ma mate bangso Harlong kephur along MP Amar Singh tiso adona rap kedo dun kok ajoktong aning hangaling paphorlong aretma Bangso Harlong kephur pon atum kadoka be bangser kebdu la solong MP Amar Singh tiso akorte asopo athik tiso pendanglok son killing BJP asongja po John Milik numoligor pen kebang Raju Gupta Bida Teron Boron be Asok Gupta Basanti Singh lapen APHLC klembang phu deuri terang atum henlo ajada hin penle langdam pusitami permit renewal avitiga bangki sorkar aron pena bangki jokchelo lapen non longnit along kephur bom aharlong abangki aron repensi phur bom lo la soteng polote forest asai kamatuma bangki khangdun si flock land bulldozer anta sis etnangpo bonta lapuson kelang dinga bangki inglong arlok ki pabirjia phansi forest asai kam atuma bangki acheklo jonbang bainong chodeng chotlo News report KTV News